Bonjour, aujourd'hui on va préparer un sirop contre la toux. Ici j'ai de l'eau que j'ai chauffée au micro-ondes pendant 1 minute. Après sur ça on va ajouter du miel. On va mettre une cuillère entière, une cuillère à soupe. Une cuillère à soupe de miel. Et puis on va ajouter du jus de citron. Le jus de citron, on va mettre aussi une cuillère à soupe. Voilà. Voilà, ça donne ça. Ce sirop, je le donne à mes enfants. J'ai un enfant de 4 ans. Il prend ça matin et soir quand il tousse. Et c'est surtout avant de dormir. Ça va le laisser bien dormir. Parce que la toux, quand ça commence la nuit, c'est vraiment gênant.